Orang budek. Orang budek udah serem aja. Gua belum berani, tenggorokan gua bisa pada sakit. Ampun dah. Ngapain lah? Lagi nyanyi. Lagi nyanyi. Nyanyi. Ngapain? Nyanyi. Lagi nyanyi. Masuk. Oh, maaf. Kalau laki-laki tak Oma Irama. Laki-laki tak. Aduh, bukan begitu tau. Kalau kalau nanti mah, kalau nanti mah lagunya. Oh, tiada berguna jika kau mengharapkan. Nah, ini gua gak tahu nih. Iya, maksud. Iya. Kalau nggak apa gua lagi dia. Kalau lagi kita, golong lagunya nyanyi. Putus lagi cintaku, putus lagi kejalinan kasih. Sayangku padamu tuh. Gua ketimpain temen, gua timpain dulu, capek banget gua. Lu main udah doang, lu bodoh tuh 30 juta, gua 5 juta nggak mampu. Maksud, oh maksudnya bingung dong. Ayo prima, nggak mau merah, cinta dan cinta. Yang berarti bahwa ku cinta buat. Hamzan ATT. Oh, apa? Gua nggak tahu apa. Bang, bang, Hamzan artinya apa sih? Alhamdulillah. Kalau terlewat yang kau harap dariku, terus terang ku katakan, Gua nih. ya Hamzan. Nori. Lu tahu lagu apa? Yang dia namanya itu. Hai kasih. Itu kan Nori, kalau Nori tahun begitu mati. Lagunya bukan Nori yang lagu begitu, lagunya kalau Nori mah. Oh, iya sekali. Duduk di tepi pantai sambil ku bernyanyi di saat tiba geloreng. Gua ini aja. Iya, Nori. Gue. Lain deh punya lagu. Dia apa lagunya dia? Oke, lagunya bu. Iya. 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 Lagunya, iya lagunya. Iya lagunya apa? Oke. Apa gimana sih lo? Iya emang lagunya lo. Hidup ibu bagaikan burung dan diambil nasinya jagung tuh. Oke. Wah, lu pergi kemana nih? Kita banget kopi lagi ada. Hah? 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 Oke, mah lagunya yang gua tahu. Hei, saya makan jual daun, mau kita makan belum? Kalau datang gak laku, makan berarti Bodoh. bodoh amat. Lu mah tinggal nyebutin doang, gua kan diambil bingung. Lu mah tinggal bodoh, gokil, noi, dia. Gua kemana sih? Lah, maksud lu apa? Oh, begitu. Gua gak tahu nih acaranya nih. Masya Allah, luar biasa ini Pak Wali Kota bikin acara. Ini udah usah ya. Dalam rangka tahu menyambut tahun baru 2023. Kemarin 22. Iya, makanya sekarang dalam rangka menyambut tahun 2023. Berarti cari menunjukkan ke 23. Apa lu ngomongnya begitu? Baru tahu. Itu itu makanya yang ngomong. Lu yang busuk Kan gua bilang kita di dalam rangka menyambut tahun 2023. Orang bagaimana? Iya, alhamdulillah. Iya, dia juga. Iya. Orang kata iya. Iya, betul iya. Iya. Bodoh amat. Orang kata iya. Gua lihat itu orang banyak banget, siapa yang ngangkut ini? Dan ada panggung di sini, alhamdulillah. Ini ibu bapak kita ujungnya babe kemari. Ini orang banyakin orang kota kabar. Oh iya, Jakarta Barat yang kira-kira lempar ke Monas sengaja bikin hiburan di sini. Daripada jauh-jauh ke ada di sini. Banyak artis, banyak band, ada yang kayak budek se Indonesia. Tenang doang nih. Iya, iya kan? Ada yang namanya. Iya, ada. Ya, lu tahu nggak wali kotanya orang Betawi, wali kota mestinya Betawi. Kayak ini, kalau katanya. Ya, bukan. Ya, emang dia kan paling. Udah ganti itu mah. Emang Pak Yani kok. Kalau sekarang Pak Yani. Wah, gue jadi enak banget sama lu, maaf lu ya. Lu bilang Pak Yani, wali kotanya. Terus ada Ibu Sonti, Wisata, ada Bu Yopi, Budayan, ada Bu Sekonya, Bu Iin. Nah, gua ya. Alhamdulillah lah, pokoknya banyak para pejabat di wali kota Jakarta Barat. Kalau nyari gandum yang mandirin juga. Yang mandirin siapa? Oh, lu yang mandirin duluan? Belum makan. Hah? Lu mau apa mati? Mati. Mati. Iya. Banyak. Apa gua kasih lu budak? Jomblo-jomblo apa kalau ngobrol aja sama binatang? Dia mau keder dan gue keder dan. Ini mah tetap aja mana keder suwe banget tuh. Tadi gue nanyain. Tadi ada yang nanyain ibu-ibu. Itu tuh yang di belakang panggung. Iya. Ya tadi lu ngobrol ibu ya. Itu kan dia ngomong begitu. Kata gua, lu ada yang nanyain ibu-ibu di belakang panggung. Ibu ngomong. Dia nanya sama gua, Bang Bono, itu ibu lo. Barunya jadi ibu. Ibu-ibu nanya gua. Kan gua lewat tuh, di jalan tuh. Ada ibu-ibu. Bang Bono, itu ibu lo. Kata lu. Ibu-ibu. Ah, bilang. Nih, nanya kenapa nih? Iya, jalan, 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 jalan. Nanya, ibu-ibu itu kan gua gitu tuh. Bang Burhan, itu bola. Lu lagi nanya sama ibu. Ibu kan semua ibu-ibu. Ditanya atas. Ibu-ibu. Salah, udah kelewat. Pak Wali. Kata dia mah, alhamdulillah. Ini dia Pak yang ulang kali Pak. Gue jadi kali udah 8 kali kan. Oh jadi wali kota. Dan aku kan perempuan mulu. Satu kali kan kalau perempuan. Oh itu mah udah kewajiban lu sebagai orang tua ngewaliin anak. Mau banget kan jadi wali kota. Lu udah jadi wali kota. Mau? Jangan-jangan. Kalau jadi wali kota warganya jadi budak semua. Jangan. Nah, Itu tadi maksud gua. Ada ibu-ibu, kita bersyukur nih, bangga banget Bapak Wali Kota kita nggak meninggalkan tradisional, nggak meninggalkan budaya Indonesia, khususnya di tanah Betawi itu, Lenong Betawi dihadirkan di depan semua warga Jakarta Barat. Luar biasa. Ini ada yang lewat di atas nih. Mana? Lagi backing. Bawa ini hanya lagi BCS. Dia mau kalau nggak salah lagi umroh. Ah, Haji Bicin. Ah, Kalau kata gue Pak Haji Bicin kan lagi umroh. Ngapain bang? Oh, gue pergi. Bagaimana jelasinnya ya? Mohon izin Pak Wali, bisa jelasin ke Pak Bola kali, Pak Wali ya? Pak Wali katanya kalau gue naik, sekarang bukan apa-apa, siapa yang bayar gue, kata dia. Jadi terima kasih Masya Allah. Pak Wali, iya tadi. Oi, silet, silet! Udah ditangkap. Lah katanya silet. Tahu silet mah yang buat nyebur. Nih, silet luar biasa. Yang aku bilangin gue mah. Oh, tahu ya? Nah. Gini nih. Ini kita main lenong luar biasa. Yang kedua kali kita jadi sama wali kota. Insya Allah dia nggak akan tinggalin dari channel Betawi yang namanya Lenong. Dan mudah-mudahan di tahun 2023 Bapak kita semakin sehat, semakin banyak rezekinya, dan jangan lupa alat kesenian Betawi di dalam maupun yang lainnya. Amin. Kita lagi. Ya. Lah bukan cuma gue juga, Bang, sama warga Jakarta biar Lenong tetap eksis. Begitu dong. Itu masih nganggur, Bang. Buset. Oh, Ini aja nganggur aja. Lu udah kerja? Belum. Lo kayak gitu sendiri, orang kan nggak kerja. Belum ngikutin aja, ngikutin mobil. Ngikutin mobil, oh, nanti gua jadi kenek. Ngikutin mobil. Iya, gua jadi kenek, ngikutin mobil. Mobil berjalan ngikutin. Udah amat tuh. Wah, gua ngikutin mobil kayak gitu. Oh, seperti itu. Bisa. Yang penting pada akhirnya Iya. semuanya namanya seniman Betawi pada Iya, pokoknya udah pada kumpul dari jam 1 tadi udah mulai tuh musik. Musik banyak banget, dan alhamdulillah ada di kita nanti masih ada lagi. Iya. Di atas tadi ada sambil menunggu detik-detik 2023 hadir. Ada band. Iya, band mah. Band, Betawi. Bukan band. Kalau nggak saya sih bukan band.